Nos fatha croeso cynnes chi, mae'n braf, actually, lli dweud croeso cynnes, a mae yn gynnes. Gobeithio i fod fel hyn am y misodd nesaf. Mae'n hyfryd eto cael bod gyda'n gilydd a cael cyfle i addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. Dim byd gwell gallwn ni fod yn wneud gyda'n amser ni hyn o. Emyr sy'n arwen ni. Eto, ni'n dymuno bendith Duw ar Emyr wrth i fi arwen ni ac agor y gair i ni heddi. Ni'n cofio am Gwydion eto yn resolfen hyn o. Ac yna cofiwch am weithgarydd yr wythnos sy'n sôn bod yma cwrdd gweddi nos Fawrth. Cyfle i drafod emyn ar-lein gyda wyn nos Iau. Y bore coffi, y bore dy Gwener, ac yna nos Wener, clybio plant. Os dim clwb plant hun, ond mae yna glwb plant i'r plant ysgol gynradd. Yr un amser ag arfer ac yn yr un lle ag arfer. Mi'n siŵr bod Gwydion yn gweld y rhai mae eisiau helpu gyda roedfa yn Heol Don yn cartre hen bobl wythnos nesaf, dydd Sul nesaf. Ond cofiwch am y gwaith mewn gweddi. Ac yna, cofiwch hefyd bod cyfle i chi i roi chi yn o lawr i ddod ar gwyliau capel, sydd wythnos i fori, tan wythnos i ddydd Mercher. A allwch chi weld Catrin Fflir am fwy o fanylion, ond byddai'n gred gweld gymaint as i bosib yn bresennol. Casgliad y mis yn mynd at waith Coleg Diwynyddol Union. Cofiwch am hynny yn ystod mis Ebrill. Fi'n siŵr bydd yna fwy o fanylion maes o law. Ac yna Sul nesaf, os dwi mynd, bydd Rodri Glyn o Fangor yn arwen ni yn yr oedfaon am 10 ac am 5 y prynhawn. O dyna'r coeddiadau, newn ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n troi at ti prynhawn mewn yn cyffesu'n hangen llwyr arna ti. O Dduw, ni'n dod i thaddoli di, ond yn ymwybodol bod angen dy nerth di arno ni heno i wneud hynny'n gywir. Ac ni'n gofyn felly ei ti wneud y bresenoldeb yn amlwg yn ein plith ni wrth i ni ganu gyda'n gilydd, y bydde y geiriau yn ni canu, bydden ni ddim yn canu rhyw bennill ac yn anghofio yn syth. Ni ddim yn ystyried yr hyn i ni ganu, ond bod ni'n ymwybodol o wirionedd y geiriau hynny. I ni yn bersonol, ni'n meddwl wrth ni weddio, ni'n gweddio byddwn ni yn gwneud hynny yn feddylgar ac yn ymwybodol bod ni'n dod o flaen dorsedd di, y Duw byw, gorsedd gras. Ac wrth ni ddarllen, byddwn ni'n ymwybodol mae deiriau di yn nhw. Ac felly o ddifri yn gwrando ac yn ystyried. Arglwydd ni'n ymwybodol mae dim ond gen i ti, mae geiriau bywyd tragwyddol. A ni'n gweddio felly wrth ni wrando ar dair wedi cael ei esbonio, byddai'r geiriau hynny trwy waith yr Ysbryd Glân ym mhob un ohono ni heno yn disgyn arno ni fel geiriau bywyd tragwyddol. A byddwn ni'n derbyn o felly yn llawn diolchgarwch a moliant i ti am dy drygaredd a thaioni di tuag ato ni. Arglwydd ni'n diolch i ti bod ti'n derbyn ni yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n dod felly yn ei enw fi ac anweddio bethau hyn. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd rhif 150 yng Nghrymawd 2. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder angau loes. Pryd hyn rwyf yn dibrisio'r bydd a'r holl ogoniant sy'n ynddo i gyd. Nawn ni sefyll i ganu yn gilydd. Amen.
Ni'n mynd i droi unwaith eto heno i Effesiaid pennod 6. Chi'n cofio, ni'n meddwl am y frwydr ysbrydol. Y brwydr yma, mae pob un ohono ni'n rhan ohoni. Dim dewis dyn ni am hynny. Y cwestiwn yw pa ochr ni'n mynd i fod arni, ai ar ochr yr arglwydd, neu wedyn ni'n mynd i dal i frwydro a gwrthryfela yn erbyn Duw. Ond os i ni'n Gristion, os i ni yn y frwydr yma ar ran Duw, ar ochr Duw, mae wedi darparu arfogaeth i ni. Yr armor ysbrydol rydyn ni fod i'w wisgo. Ni'n clywed amdano fe yn Effesiaid pennod 6, ac yn mynd i ddarllen adnodau 10 i 20. Dyma air Duw. Yn olaf, ymgryfhewch yn yr arglwydd ac yn nerth ei allu ef. Gwisgwch amdano'ch holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Nid am ei drolion yr ydym yn yr afael, ond a thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nefolion leoedd. Gan hynny, ymarfogwch a holl arfogaeth Duw mwyn i chwi fedru gwrthsefyll yn y dydd drwg ac wedi cyflawni pob peth sefyll yn gadarn. Safwch ynte a gwirionedd yn regis am eich canol, a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron, a pharodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn esgidiau am eich traed. Heblaw hyn oll, ymarfogwch a tharian ffydd, a hon byddwch yn gallu diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. Derbyniwch helm iachawdwriaeth a chleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. I'r diben hwn byddwch yn effro, gyda dyfal barhad ym mhob math o ymbil dros y saint i gyd. A gweddiwch dros o finnau. A bydd i Dduw roi i mi ymadrodd, ac agor fy ngenau i hysbysu'n eon ddirgelwch yr efengyl. Trosti hi rwyf yn llusgenad mewn cadwynau. Gweddiwch ar i mi lefaru yn hi amdani, fel y dylwn lefaru. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr Emynau. Emyn, falle fydd yn llai cyfarwydd, neu'n anghyfarwydd i rai, rhif 535. Sôn am y frwydr yma, mae'r ymdrech yn parhau. Mae'n obaith bron llesgau. Caled ydyw brwydro cyd ar ddrwg galon ac ar byd. Ni wedi bod yn meddwl am wythnosau nawr yn do am y frwydr yma. Falle bod chi'n dechrau fflago. Mae jyst sôn a meddwl am y frwydr yma a wedyn bod yn y frwydr. Mae'n galed yn dydy. Ti fi gynt ar Galfari. Gwrando ar fy nghri, holl alluog fraich fy niw. Gadwo ei ddilyn yn fyw. Yr unig ffordd ni'n mynd i gael nerth i barhau, a nerth i sefyll, a nerth i frwydro, yw trwy holl alluog braich yr arglwydd, sef Crist ei hun yn dyfa. Brodyr i mi, fyrdd a mwy yn yr ymdrech buont hwy yn ni'n mynd y Gristnogion, eraill wedi bod trwy'r un pethau a'n un gwynebu, ond yn wyneb pob ryw loes,
gorchfygasant trwy y groes. Beth yw ffynhonnell pob buddugoliaeth? Pob Cristion ym mhob oes? Wel, croes yr arglwydd Iesu Grist. Minnau hefyd caf wrth raid ei harweinydd hwy yn blaid. Hynny yw ein hangen, yr reidrwydd, yr necessity i ni gyd yw cael ei arweinydd hwy, hynny yw arweinydd y Cristnogion mae sydd wedi mynd o'n blaen ni, yn arweinydd i ni hefyd, o'n plaid ni, ar ein ochr ni. Buddugoliaeth fydd fy nghan gyda saint y nefoedd lan. Maen nhw yn y nefoedd a fyddwn ni gyda nhw un dydd yn canu'r un gan ar nhw. Ond o'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. O'n i weddio dyn gilydd. O'n i geisio Duw. Arglwydd ti fi gynt ar Galfari. Gwrando ar fy nghri. Arglwydd a wneud i wrando ein cri yn awr. Wrth i ni ddod ger dy bron di a codi'n lleisiau i ti. Arglwydd a wneud i wrando. Mwyn yr arglwydd Iesu Grist, yr un fi ar y groes. Arglwydd, ni'n dod at y ti heno'n bobl anghennus. Ni wedi canu sawl gwaith heno'n barod am loes, am yr poenau a'r dioddefaint hynny sy'n gallu dod i'r rhan ni. Ac ni'n dod at y ti yn ein gwendid ni. Ni'n dod at y ti, falle wedi blino yn y frwydr. Ni'n dod at y ti yn gwynebu ymosodiadau. Ni'n dod at y ti, falle yn bryderus ac yn ofnus. Arglwydd, pob math o beth eraill. Arglwydd, clew ein cri. A trigger ha wrtho ni. Arglwydd, yr unig ffordd rydyn ni yn mynd i sefyll yn y dydd drwg. Yr unig ffordd nawn ni wrth sefyll y diafol. Yr unig ffordd nawn ni goncro yn erbyn ein calon ddrwg a'r byd o'n cwmpas ni yw trwy dy nerth di. Ac yn darfogaeth di. Ac felly arglwydd unwaith eto ni'n gofyn i ti'n helpu ni. Wrth i ni fyfyrio ar y pethau hyn arglwydd. Ni wedi treulio tipyn o amser nawr yn
meddwl am y rhannau gwahanol o'r arfogaeth yma. Ond dad, ni'n ymwybodol, mae ti sydd wedi darparu ag i ni angen y cwbl fel petai. Arglwydd, helpa ni dderbyn nawr. Helpa ni gofio o ddydd i ddydd y pethau ni wedi bod yn clywed. Heno, Arglwydd, helpa ni ddeall mwy am y cleddyf yma rwy ti wedi roi ni trwy'r ysbryd, dy air, cadarn, di. Arglwydd, mae yna llawer o sôn am frwydro yn ein byd ni ar hyn o bryd. Mae yna frwydro llythrenol. Ni'n meddwl eto am Ukraine, a Gaza, a Yemen, a Sudan, Arglwydd, mae yna eraill hefyd. O dad, ni'n clywed ar hyn o bryd am trade wars a gwledydd a economiau yn ymladd yn erbyn ei gilydd. Ac dad, ni'n gwybod yn y brwydro yna fe fydd yna pobl yn cael ei brifo, fydd yna pobl gwan a bregus a thlawd yn diodde oherwydd y pethau hyn. Dad, ni'n gofyn eto felly arno ti i dostyrio wrth ein byd ni. Ac Arglwydd, i weithio. Arglwydd, i dywallt y ysbryd i allan. Ni'n gofyn i ti siarad ar byd yma trwy dy air di. A gan argyhoeddi pobl o bechod ac o gyfiawnder ac o farn. Ni'n gofyn trwy'r air yn neud i ddod ag dymchwel gwaith Satan a'r pwerau drygionus ysbrydol yma ag yn neud i ddod ag gobaith a bywyd a maddeiant ag daioni. Ysgweli di fod yn dda. Arglwydd, ni'n gweddio hynny am ein gwlad ni. Ni'n meddwl bore yma am yr Arglwydd Iesu'n galw disgyblion, galw pobl ato fe ei hun. Dad, ti yn galw yn awr, a ni'n gweddio y byddwn ni'n gweld pobl yn ymateb. Ysgweli di fod yn dda. Arglwydd, ti mor garedig wrtho ni. Ti wedi darparu pob dim sydd ei angen ar ein cyfer ni. Ag Arglwydd, maddau ni bod ni'n gallu bod mor aniolchgar. Maddau ni bod ni'n gallu bod mor oer tuag ata ti. Maddau ni bod ni'n dy gyfnewid di am eilinod ag am pethau gwael y llawr yma, teganau gwael y llawr. Arglwydd, awn wneud i hyd yn oed heno, trwy dy air, awn wneud i weithio yn ein calon ni, ag dangos i ni rhywbeth eto o thfawredd di, ac o dy ddaioni di, fel bod ni yn dy garu di yn fwy, fel rwy ti'n ei heiddi. Arglwydd, clyw ein gweddi. Bydd gyda ni nawr, bydd gyda dy holl saint di. Mhob man, a lle mae'r gair yn cael ei ddarllen a'i esbonio, lle mae'r cleddyf yn cael ei chwifio fel petai. Arglwydd, cyflawna dy waith yn rymus iawn. Am bod ni'n gofyn yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o Cwmpawd 2, rhif 157. Gorffennwyd. Y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Ac ymlaen. Nawn ni sefyll i ganu eto yn gilydd.
trwch gyda fi i'r adran a ddarllenon ni. Gobeithio bod chi'n dechrau dod i adnabod yr adran yma'n dda. Mae'n adran bwysig iawn yn Effesiaid 6. A heno, ni'n dod at yr rhan olaf o'r darlun yma sydd gan Paul. Y darlun o arfogaeth ysbrydol. Arfogaeth mae Duw wedi ennill ag gwisgo a darparu i'r Cristion ar gyfer y frwydr ysbrydol. Nawr fi gallu gweld bod rai ohonoch chi'n syth yn itio ar gyfer diwedd yr oedfa mwyn dod lan i cywiro fi a dweud, na, mae'n y ran arall i ddod yn y frwydr. Wel, chi'n hollol gywir, mae Paul yn mynd i sôn am weddi. Ac mae'n wir i ddweud fod hynny'n ran o'n brwydro ni. Mae rhai'n dweud yn dyn nhw, we don't pray for the work, pray is the work. A mae hwnna'n wir, a mae'n ran o'r arfogaeth. Ond ni'n dod heno i ddiwedd y darlun. Yr pictiwr yma yn dyfe o'r milwr. Nawn ni feddwl am weddi. Bydd rhaid chi aros tan ar ôl y Pasg am hynny nawr. A mae gweddi yn holl bwysig. Dyma'r ffordd mae Duw yn gyffredinol yn rhoi yr arfogaeth i ni wrth i ni ofyn amdano fe mewn gweddi. Nawr, chi'n cofio, chi'n cofio'r arfogaeth. Beth i ni bod wedi gwisgo amdano ni? Wel, o'n i'n dechrau yn dod efo'r pethau nes i'n clymu amdano ni, yr gregus gwirionedd yma. Dyma'r sylfaen bod ni'n amgylchynu'n hunan gyda gwirionedd Duw, yr hyn mae wedi i ddatguddio i ni yn y greadigaeth, ond yn bennaf yn ei air. Yna, nathon ni glymu amdano ni'r arfwisg cyfiawnder. A bod ni trwy ffydd yn derbyn cyfiawnder Crist, a'r cyfiawnder yna yn gwarchod ein teimladau ni. Nid y ffordd ni'n teimlo sydd yn bwysig, ond y ffaith bod Crist wedi marw a roi ei gyfiawnder i ni. Ac yna chi'n cofio nathon ni clymu amdano ni yr esgidiau yma, esgidiau'r efengil. Bod ni yn mynd allan o ddydd i ddydd i rannu'r newyddion da. Dyna'r peth oedd yn clymu amdano ni, ond nhw yna trwy'r amser, bob dydd. Ond dyna chi'n cofio, oedd yna shifft yn doedd yn adnod 16, heblaw hyn oll, hynny yw ar ben y pethau hynna, a Paul wedyn yn sôn am bethau ni'n cymryd i fyny yn ôl y sefyllfa. Pethau bach yn fwy hyblyg, os allai roi e fel yna, felly ni wedi cael tarian ffydd. Y tarian ni'n gafel ynddo fe ac yn codi i wynebu'r seithau tanllyd, yr temptasiynau mae'r diafol yn seithi tuag ato ni. Ac yna nathon ni roi mlaen helm iachawdwriaeth, yr helm yna sydd yn reoli'r ffordd ni'n meddwl. Ac yn gweld ein sefyllfa ni, bod ni'n gweld popeth trwy'r grid yma o iachawdwriaeth, fod Duw wedi trefnu a gweithredu iachawdwriaeth, fod yna gynllun yn ei le o'r dechrau i achub, a dim os beth sy'n digwydd, mae'r cynllun yna mynd i gael ei chyflawni. A nawr, eto, yn ôl ein sefyllfa, yn ôl yr angen o ddydd i ddydd, ni'n cymryd i fyny yn derbyn cleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Ac unwaith eto fan hyn, mae Paul nid yn unig yn defnyddio'r darlun o filwr Rufeinig, ond mae hefyd yn tynnu ar broffwydoliaeth Eseia. Yn Eseia 49, yn yr adran yna sy'n sôn am was yr arglwydd, yn sôn am y Meseia, yr Crist sydd i ddod, yn Eseia 49, dyma mae'r gwas yn dweud, gwnaeth fy ngenau fel cleddyf llym. Hynny yw, Crist yw'r un, a mae air fel cleddyf llym. A nawr, mae Paul yn dweud, derbyniwch cleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Nawr, fi ddim yn credu bod angen lot o esboniad am
beth yw cleddyf? A beth yw pwrpas cleddyf? A beth mae'r darlun yma yn cyfleu? Achos fi'n siŵr bod ni gyd ar ryw bwynt neu gilydd wedi gweld pobl yn defnyddio cleddyf, falle bod ni hyd yn oed pan o'n i'n iau wedi chwarae gyda cleddyf. Mae cleddyf yn rhywbeth sydd, yn gallu cael ei ddefnyddio i amddiffyn. Os oes rhywun yn ymosod arni, chi'n gallu defnyddio'r cleddyf i amddiffyn, ond yn fwy na dim, pwrpas y cleddyf yw ymosod, ynddo fe? Ymosod, taro nôl. Wrth gwrs, dyma'r unig darn o'r arfogaeth sydd yn ymosodol. Mae popeth arall mor belled wedi bod yn bethau amddiffynol, defensif, a mae hynny'n arwyddocaol, yn dydy? Mae'r pwyslais wedi bod trwy'r adran yma ar sefyll, safwch y nerth Duw. Mae'r pwyslais ar y ffaith fod Duw wedi ennill y fuddugoliaeth, nid ni. Weithiau mae'n teimlo fel mae'r cwbl ni'n gallu gwneud yw sefyll. Ni yn gallu sefyll. Tan y diwedd, yn y dydd drwg. A felly mae Duw wedi rhoi'r holl rannau gwahanol yma mwyn ein amddiffyn ni, ein gwarchod ni, ein cadw ni yn y frwydr. Ond yna mae yna un darn. Ymosodol. Offensif. Y cleddyf yma sy'n cael ei roi mwyn taro nôl. Dyma'r arf. Yr arf mae Duw wedi rhoi i ni yn ôl ein sefyllfa, yn ôl ein hangen, o ddydd i ddydd, i gymryd i fyny, i'w dderbyn ganddo fe ac i ymladd yn ôl. Falle bydd yr ymosodiadau yn dod i'n teimladau ni, falle bydd yr ymosodiadau yn dod fel seithau tanllyd, falle bydd yr ymosodiadau yn dod i'n pen a'n meddwl ni, ond beth bynnag arall sy'n digwydd, ni'n gallu codi'r cleddyf ac ymladd yn ôl. A'r cleddyf sy'n cael ei roi ni yw gair Duw. Felly, be fi eisiau gwneud heno nawr, gan bod y darlun ei hun yn un mor glir mewn ffordd, fi eisiau ni feddwl am y peth dan ddau benawd. Okay? Derbyn y cleddyf a defnyddio'r cleddyf. Okay? So, yn gyntaf, yr anogaeth yw derbyniwch y cleddyf. Derbyniwch y cleddyf. Adnod 17 yn dyfa. Derbyniwch, helm iachawdwriaeth, a chleddyf yr ysbryd sef gair Duw. A nes i'r pwynt o diwetha efo'r helm yma, helm iachawdwriaeth, mae'r gair yna derbyniwch yn bwysig. Mae'n cyfleu'r ffaith fod hwn yn rhywbeth sy'n cael ei roi i ni. Gan Dduw ac yn gyfan gwbl trwy ras. Hynny yw, gyda'r iachawdwriaeth, fe sydd wedi wneud y cwbl o'r dechrau i'r diwedd, a felly does yna ddim cyfraniad gyda ni i'w wneud. Does dim byd gyda ni i'w ychwanegu. Mae'r un peth yn wir fan hyn am y cleddyf. Dyma cleddyf yr ysbryd. Dyma gair Duw. Mae'n air sydd yn cael ei roi i ni, a felly'n air rydyn ni yn gyfan gwbl o'r dechrau i'r diwedd yn derbyn. Felly ni ddim yn sôn fan hyn, right, am y geiriau hynny sy'n cael ei roi i ni gan Dduw. Chymod weithiau mae'n y sefyllfaoedd yn codi a chi mewn sgwrs neu beth bynnag a chi'n gweddio yn chi arglwydd helpa fi. Gad i fi wybod y pethau cywir i ddweud fan hyn, neu i beidio dweud fan hyn. Chi'n cofio Nehemia yn enwog yn yr ysgrythyr yn dyma, mae yn presenoldeb y brenin a mae'n gweddio ar Dduw a roedd o'i thineb i fi nawr yn yr pethau fi'n gweud. A mae hynny'n bwysig. Hynny oedd Crist yn afo i'r disgyblion i beidio phoeni am beth bydden nhw'n dweud a'r ateb bydden nhw'n rhoi mewn gwahanol sefyllfaoedd. Bydd Duw yn rhoi y geiriau cywir i rai sydd yn dibynnu arno fe. Ac mae hynny yn rhywbeth sydd eisiau ni fod yn gweddio amdano fe. Ond nid dyna mae Paul yn siarad am fan hyn, ife. Nid ein geiriau ni, nid ein doethineb ni, nid ein gallu ni i
ddadle neu ateb neu unrhyw beth arall na cleddyf yr ysbryd yw gair Duw. A felly, be mae'n golygu i dderbyn y cleddyf yma, yn y lle cyntaf, yw cydnabod fod yr ysgrythyr yn air Duw. Fod Duw wedi siarad gyda ni, bod Duw ddim yn ddistaw, Duw ddim yn fyd, mae wedi siarad, mae wedi siarad trwy'r proffwydi, mae wedi siarad trwy ei apostolion, mae wedi siarad trwy ei fab, yr arglwydd Iesu Grist. A beth sydd gen ni yn y llyfr yma, neu ddylswn ni wedi yr casgliad o lyfrau, yr llyfrgell yma, beth sydd gyda ni yw cofnod o hynny. Dyna pam, neu y reswm cyntaf pam, mae hwn yn cael ei alw'n cleddyf yr ysbryd, achos y ffordd mae'r gair yma wedi dod i ni yw trwy ysbrydoliaeth yr ysbryd glân. O'n i'n mynd i wario gêm dyn ni heno, fi wedi penderfynu peidio. Y gêm o'n i'n mynd i wario yw cleddyf yn y wain. O'ch chi wedi chwarae hwnna erioed? Cleddyf yn y wain yw, right? Chi'n cael eich cleddyf chi, chi'n rhoi yn y wain, right? A wedyn pan fi'n gweud, mae pawb yn tynnu'r cleddyf mas, a fi'n gweiddi adnod, ac y cyntaf i ffind o'r adnod sy'n ennill y gêm, okay? Na ni ddim chwarae fe, ond just dychmygwch bod ni'n chwarae. Trowch i ail 4. Ail 4, pennod 1, adnod 20. Sylwch ar hyn yn gyntaf. Nid yw'r un broffwydoliaeth o'r ysgrythyr yn fater o ddehongliad personol, oherwydd ni ddaeth yr un broffwydoliaeth erioed trwy ewyllus ddynol, pobl oeddent a lefarodd air oddi wrth Dduw, wrth gael ei hysgogi gan yr ysbryd glân. Gair Duw yw cleddyf yr ysbryd achos fod yr ysbryd glân wedi hysgogi pobl. Bod e wedi gweithio ynddyn nhw a trwyddyn nhw, wedi defnyddio eu personoliaethau, a'i doniau, a'i sefyllfa, a wedi ysbrydoli nhw i sgrennu mewn ieithoedd gwahanol ac arddulliau gwahanol, mewn cyfnodau gwahanol, a'r cwbl. Y cwbl yn dod i ni fel gair Duw. Dyw'r Beibl ddim fel unrhyw lyfr arall. Mae'n unigryw. Does na ddim llyfr arall gallwn ni ddweud amdano fe, dyma gair Duw, dyma gleddyf yr ysbryd. A felly, dyma yr unig arf i ni'n gallu dibynnu arno fe yn gyfan gwbl. Falle bod ni'n ffindo hynny'n anodd weithiau. Ni'n hoffi dewis yn dydyn, ni'n hoffi opsiynau. O'n i'n meddwl am hyn, mae yna gemau cyfrifiadur, hyd yn oed pan o'n i'n fach, o'n i'n chwarae gemau lle mae yna ymladd yn y gêm, ac un o'r pethau o'ch chi'n cael wneud o dewis arf. Choose your weapon. Beth i chi'n mynd i ddefnyddio i ymladd fan hyn? Pa fath o arf? Ni'n hoffi opsiynau. Sdim opsiynau fan hyn. Sdim dewis fan hyn. Un cleddyf sydd wedi ei roi i ni, sef gair Duw. A felly, fod yna le i ni trial amddiffyn yr hyn ni'n credu. Mae'r le gyda ni i geisio profi pethau trwy ddadleuon. Mae'n y le gyda ni i roi ein tystiolaeth personol ni i bobl am y ffordd ni wedi gweld Duw yn gweithio yno ni ac yn eraill. Be ni rili angen yn fwy na dim yw derbyn cleddyf yr ysbryd. Ni methu dibynnu ar ddim byd arall yn yr un ffordd. Mae gair Duw mewn categori unigryw. Mae'n rymus, mae'n nerthol mewn ffordd does dim byd arall yn gallu cymharu ag e. Mae'n ddyfyniad gwych fe di dynyddio fe droion
Spurgeon, yr pregethwr enwog o Lundain, yn dweud am y Beibl, defend the Bible, I'd sooner defend a lion. Turn it loose and it will defend itself. Mae eisiau ni fod â hyder yng ngair Duw. A dyna mae'n golygu dderbyn y cleddyf yma, bod ni â hyder ynddo fe, bod ni'n gallu gweld, does na ddim byd mor gryf a mor siarp a mor nerthol ar gair yma. Neu fel mae'r awdur at yr Hebreaid yn dweud, cleddyf yn y wain, Hebreaid 4, adnod 12. Mae gair Duw yn fyw a grymus. Mae'n llymach na'r un cleddyf daufiniog ac yn treiddio hyd at wahaniad yr enaid a'r ysbryd, y cymalau a'r myr. Ac mae'n barnu bwriadau a meddyliau'r galon. Dyna'r derbyn, bod ni yn sylweddoli, yn cydnabod, yn credu, bod gair Duw yn unigryw, a wedi ei roi i ni gan Duw ei hun. Ond wrth gwrs, dyn ni ddim just fod i dderbyn y cleddyf yma, ac yna gadael fel petai'n pwyso'n erbyn y wal, yn casglu llwch ac yn rhydu. Neu, i roi y ffordd arall, ni ddim i gymryd y cleddyf yma a gadael ar ein silff ni. Dyw derbyn yn ddim gwerth os nag ych chi'n defnyddio. Mi'n cofio mam gi, falle bod wedi defnyddio'r darlun yma o'r blaen hefyd, ond y mam gi wrth iddi fynd, wel y ddwy fam gi a gwir y gwir, wrth iddyn nhw heneiddio, dyma nhw'n cael panic buttons. Un o'r botymau yna chi'n gwisgo yn dyfa, ac oedd y syniad yn gret, nath i dderbyn y panic button yn ddiolchgar. Y broblem yw, pan oedd angen, oedd i ddim yn defnyddio e. Ni angen derbyn cleddyf yr ysbryd, ond yn ail, defnyddiwch y cleddyf. Defnyddiwch y cleddyf. Felly, be mae'n golygu i ddefnyddio y cleddyf yma? Wel, mewn ffordd, gallwn ni roi fel hyn. Cyhoeddi neu cymhwyso gair Duw i'r sefyllfaoedd ni'n gwynebu. Felly, pan mae'r ymosodiadau'n dod, a mae Paul yn sôn am y diafol, ond pan mae'r ymosodiadau'n dod o'r cnawd ac o'r byd, pan mae'r ymosodiadau'n dod o gai a thrawon sydd yn trial gwirdroi gair Duw, be ni'n defnyddio i daro nôl y Beibl. Mae gair Duw yn helpu ni nid jyst i wrthsefyll ac amddiffyn ein hun, ond i roi ateb. A fan hyn ni'n gweld yr ail reswm pam fod Paul yn galw hyn yn cleddyf yr ysbryd. Achos dyw'r ysbryd ddim yn unig yn ysbrydoli y gair, wrth iddo fe gael ei roi yn wreiddiol, mae hynny'n wir. Ond mae'r ysbryd hefyd yn gallu goleuo ni wrth i ni ddefnyddio'r gair. A mae'n gallu nerthu ni wrth i ni ddefnyddio'r gair. A mae'n gallu achosi fod y gair nawr i ni'n chwifio fel petai, fel cleddyf, ni ddim jyst yn chwifio yn erbyn yr awyr, ond na, yn gallu helpu ni i daro'r marc, i daro y nod. Sio mae hwn yn edrych yn ymarferol? Wel, yn y lle cyntaf, yr enghraifft amlwg yw roi ateb i'r diafol. Okay? So, cleddyf yn y wain, os chi eisiau. Iago, pennod 4. Ni wedi edrych ar yr adnod yma o'r blaen. Iago 4. Adnod 7. Ymddarostyngwch i Dduw, gwrthsafwch y diafol ac fe ffi oddi wrthych. Hynny yw, gwrthsefwch, sefwch yn erbyn y diafol a bydd e'n ffoi, bydd e'n redig
i ffwrdd. Nawr, sŵd ni'n gwrthsefyll y diafol? Wel, gyda chleddyf yr ysbryd. Allwn ni roi o fel hyn, yr bod wedi ei greu mwy a pwerus yn y bydysawd. Hynny yw'r pennaf o'r angylion. Ond bydd e'n redeg i ffwrdd. Neith e ffoi yng ngwyneb y cleddyf yma. Wrth gwrs, yr enghraifft pennaf o hyn sydd yn yw Crist, pan mae e'n cael ei demtio gan yr un drwg. Ni wedi clywed am yr hanes yn ddiweddar, sdim amser i edrych yn fanwl arno fe, ond tysach chi yn troi beth ni'n gweld fyna yw mae'r diafol yn dod. A mae'n temtio, mae'n trial cael yr arglwydd Iesu i syrthio, i bechod, a'r un ffordd mae Crist yn ateb bob tro, ynddo fe? Fwy neu lai, mae'r geiriad bach yn wahanol, ond mae'r craidd y peth, yr un peth, atebodd Iesu ef, mae'n ysgrifenedig. Mae'n ysgrifenedig. Mae'r ysgrythyr yn dweud. Be mae Iesu'n gwneud, pan mae e'n cael ei ymosod arno gan yr un drwg, mae'n taro nôl gyda chleddyf yr ysbryd. Felly ni'n gallu rhoi ateb i Satan, ond ni'n gallu gwneud mwy na hynny hefyd. Ni'n gallu ymosod ar ei deyrnas. Cleddyf yn y wain. Trowch i ail Corinthiaid. Ail Corinthiaid, pennod 10. Ail Corinthiaid 10, na i ddarllen adnodau 3 i 5. Paul yn dweud, oherwydd ein bod yn byw yn y cnawd, nid ar wastad y cnawd yr ydym yn milwrio. Canis nid arfau gwan y cnawd yw arfau ein milwriaeth ni, ond rhai nerthol Duw sy'n dymchwel cestyll. Felly rydym yn dymchwel dadleuon dynol, a phob ymhoniad balch sy'n ymgodi yn erbyn yr adnabyddiaeth o Dduw, ac yn cymryd pob meddwl yn garcharor i fod yn ifydd i Grist. Be mae Paul yn disgrifio fyna yw y ffordd rydyn ni fel Cristnogion i ddefnyddio'r cleddyf yma i ymosod ar gelwydd, i ymosod ar nid yn unig Satan ond ei deyrnas teyrnas y tywyllwch, y ffordd i ni i gyhoeddi gair Duw a galw pobl allan o'r tywyllwch ac i'r goleuni, a pan ni'n gwneud hynny, a pan mae pobl yn ymateb i hynny, beth sy'n digwydd? Wel, mae'r cestyll Satan yn dymchwel. Hynny yw, pob tro mae rhywun yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, mae teyrnas Satan yn mynd yn llai ac yn llai. Mae teyrnas yr arglwydd yn cynyddu neu'n dod mewn nerth. Mae cleddyf gan bob un ohono ni heno. A mae eisiau ni ddefnyddio fe. Mae eisiau ni ddefnyddio fe mwyn ateb Satan. Mae eisiau ni ddefnyddio fe mwyn gwrth-sefyll celwyddau ein hoes ni ac mwyn siarad i fewn i fywydau pobl ac a pwyntio allan yr angen sydd o'n cwmpas ni. Os ni'n mynd i wneud hynny, ni angen ymarfer. Yn rannol pan o'n i wedi meddwl chwarae'r gêm yna, dych chi, achos beth yw hwnna? Wel, jyst ymarfer. Ymarfer, troi, ffeindio y rannau gwahanol yma yn ein Beiblau ni. Taswn ni'n rhoi cleddyf go iawn i chi heno, bu'n tybio byddai'r mwyafrif ohono ni yn fwy o berygl i'n hunan nag i eraill. Okay? Pam? Achos chi ddim yn gwybod sy'n iwso fe. Right? Na i wedi cyfrin â chi, mae yna gleddyf, dos ni wedi dod o fe, mae yna gleddyf gen i yn y tŷ. Right? Dwi ddim yn siarp, mae'n replica, a mae'r merched wrth ei bodd yn chwarae gyda fe weithiau dan supervision. Ond chyma, dwi ddim yn siarp, pam? Achos byddwn ni siarad fod yn torri'n hun os oedd yn siarp. Ond os ni'n mynd i ymladd efo'r cleddyf yma, ni angen ymarfer. Os chi eisiau bod fel Zorro neu'r Three Musketeers neu pwy bynnag yw'ch arwr chi efo cleddyf, dwi'n ddim jyst yn mynd i ddod. Chi'n gorfod ymarfer. Chi'n gorfod dod i adnabod
yr ysgrythyr, chwilio yr ysgrythyr. Oedd Crist yn gwybod yr ysgrythyr yma ar ei gof, a felly pan oedd yr ymosodiad yn dod, oedd e'n barod. Yn barod i ymateb. Dyw cleddyf ddim fel pwyntio gwn neu gwasgu botwm i seithi roced. Os chi eisiau bod yn dda efo cleddyf, chi'n gorfod ymarfer am yr un peth yn wir fan hyn. Ydych chi wedi derbyn yr ysbryd, cleddyf yr ysbryd? Dyma'r arf sy'n cael ei roi i ni, ac y gwir yw, dyma'r arf gorau, cryfa, mwyaf dibynadwy a mwyaf effeithiol gallwn ni ei gael. Dwi ddim yn ddigon i'w dderbyn e. O ie. Fi yn credu mae gair Dduw yw hwn. Na fe, na i jyst gadlef yna. Na, mae'n rhaid ni ddefnyddio fe hefyd. A'r unig ffordd ni'n mynd i ddefnyddio fe'n dda yw os i ni yn ymroi i ddysgu ac i ymarfer yn y nerth mae'r ysbryd yn ei roi. Diolch iddo. Amen. Amen. Gawn ni air o weddi yn gilydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti. Ein bod ni wedi derbyn dy air di. Dy fod ti wedi siarad, a bod y geiriau hynny wedi cael eu cofnodi ac wedi cael eu cadw a'i trosglwyddo a'i cyfieithu i'n iaith ein hunan. Ac arglwydd ni'n rhyfeddu ar hyn. Os i ni eisiau clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud, i ni'n gallu agor tudalenau'r Beibl ac gwybod dyma'r hyn rwy ti wedi ddweud. Ond arglwydd, maddau ni bod ni yn aml iawn yn gallu gwybod hyn, ac eto gadael y cleddyf yma i rhydu. Arglwydd, helpa ni felly i ddefnyddio cleddyf yr ysbryd, i beidio bod yn swil i rannu dy air di. Dad, ni'n gofyn ei di helpu ni i ymarfer, helpu ni bob dydd yn ôl ein gallu i fod yn y gair ac yn dysgu'r gair, yn cofio dy air di ac yn cymhwyso dy air di i bob sefyllfa. Dad, ni methu gwneud hyn hebddo ti. A nei di roi dy ysbryd i ni felly. A mynd bod ni'n gofyn yn enw gwerthfawr yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni. Can i di chanu sawl gwaith yn ddiweddar am resymau amlwg. Rhif 36 yn yr atodiad. O eglwys cod a gwisg dy arfogaeth di. Na ni sefyll i ganu. Christ
Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i fod gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.